Acara ini disponsori oleh Pemirsa, dasan krama ring lingkungan tengah Kelurahan Subagan Karangasem madué gejala panyungkan chikungunya. Kasus inucap sampun kalaporang majeng instansi sané mapaiketan, mangdané digelis polih panampen. Lurah Subagan I Ketut Oka Putra Werdiasa ngwedarang, paiketan dané sampun nerima laporan indik kawéntenan krama sané madué gejala kasus chikungunya ring tanggal 21 Séptémber sané lintang. Risampun nerima laporan inucap, paiketan dané kasarengin Pustu, kaling irika Babinkamtibmas langsung tedun antuk maseseleh. Anutin saking data pendataan sané sampun kamargiang, wénten 20 diri saking makatah kepala keluarga KK sané katarkayang madué gejala chikungunya. Asiki KK wénten kalih kantos tigang diri sané madué gejala inucap. Manut Putra Werdiasa, kasus puniki sampun kalaporang majeng Dinas Kesehatan Karangasem. Paiketan dané sampun mabligbagan sareng Dinas Kesehatan indik pamargi fogging. Nanging kantos mangkin, durung wénten pangupaya fogging sané kamargiang. Paiketan dané ngaptiang mangda fogging digelis kalaksanayang antuk nambakin panglalah kasus ring wewidangan irika. Lianan punika, paiketan dané taler sampun molihang laporan anyar saking Kawil Lingkungan Tengah indik kasus anyar krama sané madué gejala sané pateh sakadi chikungunya kauningin maweweh makatah pitung KK. Selanturnyané, kasus inucap langsung kalaporang ka Dinas Kesehatan olih krama inucap. Kawil Lingkungan Tengah, I Gusti Bagus Wiryantara ngwedarang, sadurungnyané kauningin krama sané madué gejala chikungunya wénten 70 diri tur akéhan sampun kénak, nanging wénten taler sané kantun katambahin. Eka Prananda, Bali Post.